kha hangke seng photo rok bui najak nakha abo photo clips rok kisa phunugano norokno tabuk aro sok paikya mogodam bario ekdom koto koto mogodam saditikun sanada mogodam koto koto naithok ke thai tongo korang kotor khe sadita kisa phangsa no busukta thai koita thai ni thai phangsa wono thai ni thai jak thai ni ke iko jak ber jak to thai jak iko tormani koto koto hingke abo tak tan phai tongo koto koto rok hingke mogodam bisi mo jakumara bosorok bo paimanu jakumara bosorok bo jakumura bosok obo hingke sabo saijaman sabo apkan logi nini basui rok ni phunuk di ni samani norok iko sung photo bui pai lekha bini mang photo boto buna reng khaya hingke ba ani photo kiri ma bujak liya ayang go kebang glena kebang ma tongo yang bo kebang ma tongkhu nung no kok sai phunuk sidita hi kok sana mogodam nai beji yang gotai se bungkho tanja ge kho yang gotai se kali ni bagai borok naragi tonkha nai je kra ke borok tani tongo tabuk aste aste basi tani tongo borok yang ke tanja ge khotai ko kaham ke ko ang ke camera rok tijak ko khai camera rok tijak photo rok bui ma paikha anoke ke photo bulia bui malia ma bujak ya asuk nai chotok jaga bo photo ma bujak liya ne mogoi tong ma hain kisa mo getan ni mo kana sa are ke yang go ke kebang mano kubung hindi iko yang go kubung ekdom mogodam bari ke abo lockdown no bike ti sai tongkha hni no rok wan sugui mano lockdown no ti sapuno abo ani nok ganan bagi ti sai ma khata iko je nai tongai rok o channel no subscribe tai like khlai di comment bo khlai sai man ta na comment bo khlai sai mano tamo sana musung tam norok je musung mani sai man sa hori mano hindi abo bari mogodam bari ekdom mar nai thotok photo rok bujak na kunai rok ke siniang ni ke to prai no mogodam bari ne ongkor helekesun sabo kiko wah kubung borok ni sai ti kotor anu kotor ayang thangui iko borok ni haij ni sai si kotor asuk ke tor kha mogodam bari wah oro phayo iko oro bonoro phake loss ng lak bazar hati hayung thang mano oke sobai jakumura bosok rok botongo haike haino payui bazar hati thang mano direct kebang mam kiting boman to jakumura bosok sobai mogodam jakumura bothai tai tam tongdara tai khoking denta oh abro mukiting jotok kebang masih tongta hangke denta bukhate sobai jakumura bosok jakumura bothai amti hairo kebang ma tongo ro bazar hati hayung thang mano kaike wesogaino taisa dam kom roke boman langai ta hingke sung tabuk phirok laikha thanglai sinai phirok lai thanglai sinai comment di tai like khlai di tai share khlai di tai subscribe khlai di
Hambat. Oke, amti haino. Tinin bagi asing sinai norok to nukna, nukna musung mani rok. Tai mo kana bari rok nukna. Maka tinin bagi asing seteng khazani tak kutai buhuk song. Jotono no. Hambai.